Oui. Les boules. انا بابا بكري نشفالو كان يلعب les boules. Moi j'arrive pas la revue. Voilà les sacs. Les boules, je vais la pour ranger les boules bien sûr. Mais j'arrive pas à faire les boules. Maman, j'arrive pas à la faire. Et je veux pas l'arriver pas. Je n'arrive pas à prendre les boules avec ça. هنا للصيادة، الماكلة تاع الصيادة تظهر لي. Voilà donc اللي باش يصيدوا بهم الصنارة 5 euros. Trampoline, maman, tu peux on peut sauter avec le trampoline? On peut faire ça? Maman. Oui. عندك الصنارات، الصنارات تاع الصيادة. On peut faire ça? On peut se faire? Ouais. On peut faire ça? Bien sûr. N'ouvre pas. Ok? Oui. لا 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 لا. هنا للصيادة عجب. كاين كل خير. Les techniques كلش. هنا كاين العفايس تاع الصنارات. Pour les pêcheurs. Voilà. صوالح هذوك تاع الصيادة للهواية نتاعهم الصيد، كاين اللي يحبوا يصيدوا. الجيلي تاع الخدمة تاع الصيادين. Voilà une casquette نواظر spécial. خير دراهمك برك ودراهمك برك. اللي يحبوا يديروا ski ويروحوا vacances ولا congé، يروحوا يديروا ال ski في الثلج، اللي يروحوا تان في les montagnes باش يبروتيجي روحتيهم من البرد من الريح. Voilà حوايج vraiment professionnels يحموك من البرد و confortables. ال prix c'est pas donné. Par exemple هذه الفيستا 90 euros. Voilà كما راكم تشوفوا، شوفوا داخل هذه la veste كيفاش دايره. شت قباح يونس. الحوايج هادو spécial يبروتيجوك من البرد من الريح من العواصف، طيحي ولا اي عفسه. المهم اللي يحبوا les aventuriers، اللي يحبوا المغامرات ويحبوا الرحلات السفرات، وعندهم الهوايه نتاعهم ال ski، يحبوا يروحوا يتسلقوا في الثلوج. Voilà. واللي عنده لو يقدر له. هذه هي هناك les chaussures spéciales 39 اورو. جيبك برك، جيبك، هذا ما كان، جيبك ودراهمك يقضيو لك، جيبك ودراهمك يقضوا لك. هذه سباحة طلع piscine باش تغطي شعرك. هذه la crème. هنايا كاين les maillots de bain، les couleurs، كاين multicouleurs كامل les tailles تاع les enfants، garçons، pour filles، pour garçons. Voilà، هنا باش ما يزلقوش في la piscine 10 euros pour les filles. شابين même للبحر aussi. ها تاع les garçons يهبلوا شابين. كان موديل كامل les modèles باش تشوفوا. تاع les bébés، je veux dire لي عندهم 2 ans، 1 an، يدوهم la piscine. هنا في فرنسا دراري صغار يعلموهم يعوموا، bébé يرضى يعلموه يعوم هنايا. في اوروبا en général دراري يعلموهم كلش، السباحة وصى عليها الرسول عليه الصلاة والسلام، علموا أولادكم السباحة وركوب الخيل. Voilà كما راكم تشوفوا. وهنا bien sûr les raquettes تاع اللي يحبوا يلعبوا التنس مع بلوطات، les pelotes. وكاين هنا ثان قدام اللي يبيعوا تاع les piscines، tout ça، حوايج تاع السباحة وكلش. هنا يبيعوا الفوطات، يبيعوا السرابت وكامل tout ce qu'il faut، كامل ب les couleurs، ب les détails، وكامل les prix raisonnables على كل حال، parce que la qualité elle est bonne، donc meilleure. Je n'arrive pas. Mais je n'arrive pas à le faire plus fort. Non, non, c'est pas comme ça. Oh. Tiens, tiens Inès. Tiens. Tu veux la prendre? Non, mets ta main. Et alors? Je ne peux pas, n'arrive pas à la mettre. La deuxième. Maintenant, allez, puis. Yeah.